Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. In der letschte Episode sin mer hier im obere Transitsystem gewese. Un ja, mir müssen en annere Weg rausfinde. Natürlich. Ja. Hau ab. Oh Mann. Fängt ja schon wieder super an, ne? Ich weeß uff jeden Fall, dass das die totale Zitterpassage wieder is. Un dass es echt keen Spaß wird hier. Ich muss jetzt do runner. Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihrem Notaufsichtssystem. Ja, ja, genau. Als ob. Von einer freundliche Androide hab ich ach genug. Ich weeß ja gar net, wo das Alien jetzt hie verschwunne is. Okay, hier kann ich jetzt rei. Dann gilt's, oder? Okay, do kann ich wieder speichern, das is spitze. Aber nix übereile. Erschtmal in aller Ruh umgucke, ob's net irgendwo in der Näh rumwurschtelt. Okay. Umgebung aach behalte. Un, boah, ich find das sehr gut jetzt. Also, dass ma hier mehr Speicherstatione hat, find ich sehr gut. Uah. Hau ab. Pfui Deiwel. Oh Mann. Boah, aber noch is es net so weit, dass ich vor lauter Arg einfach kotz. Das is immer so der Höhepunkt von dem, was passiere kann, wenn einfach einer spontan kotzt. So wie ma das immer bei South Park oder bei The Simpsons oder Family Guy mal sieht. Erschreckt sich jemand zu Tod und er schon. Is aber hier zum Glück echt net der Fall. Okay, Tür verschlossen. Newe war noch irgendwas. Liegt noch irgendwas? Aber was? Wo liegt denn hier was, was wichtig sei könnt? Dort. Ich find's net. Ich find's net. Wird wahrscheinlich do uff der annere Seit sei, ne? Ja. Ansunschte, Tür is verschlossen. Irgendwas könnt ich hier wahrscheinlich aktiv... Ah, ich seh do newe is en Schalter. Doppelter. Was zur... Natürlich, jetzt darf ich wieder uff die anner Seit schlappe. Genau. Okay, do sappert's im Neweraum rum. Leuchtfackel. Da. Erfreu dich an dem Lichterspiel, Alien. Ja, do drüwwe is toll, do drüwwe is wunderbar, do is alles, was du jemals hawwe wolltest. Erfreu dich am Licht. Oh, wobei, ich glaub, das Alien hat jo gar kee Aare, ne? Boah, okay. Ja, ich glaub, das Alien, das hat überhaupt kee Aare. Insofern weeß ich net, ob das überhaupt die Fackel so in der Farbe wahrnimmt. Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihrem Notaufsichtssystem. Komm, halt die Schniss. Wenn du dann emol dei Schlappschnut halte kennscht, Kerl. Darf mich jetzt aa net sehe. In dem Bereich müsst jetzt aa grad rumtouren, aber do is glücklicherweise noch en Sichtschutz davor. Aber das find ich jetzt zum Beispiel wieder schön vom Spiel gelöst, dass man jetzt hier die Möglichkeit hat, uff beide Seite speichern zu könne. Do is es dann aa net zu arg un unfair. Also es is zwar richtig argi Passage, aber trotz allem doch noch irgendwie fair gelöst. Oh Gott. Oh Gott. Okay, schnell mol gespeichert. Irgendwo in der Näh touren's rum. Okay. Ah, ich will gar net wisse, wo's is, um ehrlich zu sei. Do jetzt Generator. Okay. Hopp, patsch. Drück, drück wie Sau. X dich do durch. Hopp. Station evakuieren. Dies ist keine Übung. Jetzt geht das Ding wieder. Finden Sie einen anderen Weg in das Raumfahrterminal. Das war wieder die ursprüngliche Mission. Boah. Ich weeß net, wo's grad wieder rumwurschtelt. Närrisch will er mich mache. Okay, das geht jetzt grad net. Das wär zu kurz hinterenanner gewese. Na gut, soll mir recht sei. Boah, Anspannung. Un ich glaab, ich sag's mindestens jedes Mol seit de letschte paar Deele. S End is nimmi lang. Es dauert nimmi lang, Leit. Sin bald durch. Also ich schätz mol, bis spätestens Teil 60 oder so dürft ich's durchhabe. Es is wirklich nimmi allzu viel. Okay. Hier irgendwo. Hier irgendwo wieder. Ich geh do wieder über de rechte Weg entlang, damit's mich do net sieht oder findt. Do hab ich wenigstens noch e klä bissel Deckung. Okay, do wurschtelt's rum. Gibt mir ach die Chance, das Alien nochmal irgendwie auszumache. Hier speichern. Ich hab das Gebiet im Aach. Gut. Sehr gut. Jetzt hämmer schon sehr viel geschafft, ihr liebe Leit. Die Musik wird richtig dramatisch. Oh, jetzt is es grad hier durch. Okay. Wow. Oh oh. Bleib fort. Gott. Okay, scheiße. Ja, komm. Ups. Aber es is fort, ne? Es is fort. Hat nur noch mir gekloppt, aber war nix. Okay, hui. Station verlassen. Station verlassen. Es ist das Testament von einem alten Sack, um den sich keiner schert. Wir konnten sie nicht draußen halten. Meine Frau ist tot. Meine Kinder wurden mir genommen. Ich habe vergeblich versucht, sie zu stoppen. Sie haben unsere Verteidigungen durchbrochen. Mir klebt so viel Blut an den Händen. Diese Nachricht gilt dem Rettungsteam, Seegson oder wer auch immer die Sauerei hier aufräumen muss. Wir haben hier drin so lange ausgeharrt, wie Okay. wir konnten. Sie sind nicht schnell genug gekommen. Sie haben's verpasst. Schicken Sie einfach Marines, die hier alles in die Luft jagen. Schicken Sie diese Kreaturen zurück in die Hölle. Das war doch mal kein schlechtes Testament. Diana Lane von der Torrens hier. Ich werde versuchen, an der Schlepperplattform unter Ihrem Raumfahrtterminal anzudocken. Wir können Überlebende aufnehmen. Klingt gut, ja. Puh. Von meinem ursprünglichen Team gibt's ja niemand mehr. Die Taylor is weg, der Samuels is kaputt. Marlowe is tot. Ricardo is kaputt. Beziehungsweise der hat en Facehugger im Gesicht. Und auch die Marshals sind tot. Gibt eigentlich niemand mehr, der würdig is, gerettet zu werre. Ach, jetzt heeßt's nur noch Ripley raus. Das is es einzig Sinnvolle jetzt, dass die Ripley wenigstens noch überlebt. Ermöglichen Sie der Torrance das Andocken. Okay. Station evakuieren. Dies ist keine Übung. Ja, dies ist keine Übung. Wir sind allesamt Idioten. Aber ich fand es sehr geil bei dem Video, das ist das Testament eines alten Sacks, um den sich sowieso keiner schert. Ach, Moment, sind wir jetzt in dem ursprüngliche Afangsgebiet? Ja. Ihr liebe Leit, das is, glaub ich, wieder das ursprüngliche Afangsgebiet, wo ma waren. Was irgendwie im dritte oder im zwote vielleicht sogar Teil gezeigt wurd. Genau, wo Rest in Peace Sevastopol stand. Mit dem Xing Xang, richtig. Also mir sind jetzt wieder fascht beim Afangsgebiet. Jetzt dürften ma aber hier reikomme, ne? Genau, jetzt hämmer nämlich hier die Ioneflamme. Das is das, wo ma am Anfang net durchkomme konnten. Und jetzt schließt sich der Kreis. Oft is ja auch so, dass ma wirklich do wieder, dass ma do uffhört. Neue EMP-Bauplan, super. Oft is es so, dass ma do uffhört, wo ma agfange hat bei Spiele. Is also kein neues Prinzip, aber trotzdem cool wieder, dass ma in dem Gebiet sind. Oh, USCSS Nostromo, Blackbox. Hughes, Ransom hier. Ich habe Ihre Anfrage erhalten. Ja, ich war in unserem Übertragungsrelais-Archiv und habe einige entschlüsselt. Ich suche nach Crewlogs, die vor einiger Zeit über Sevastopol geleitet wurden. Ich verstehe, dass Sie sich Sorgen machen, aber das ist alles Schnee von gestern. Ich muss nur ein paar Dinge in Erfahrung bringen. Ein Routine-Datenübertragungspaket aus der Randzone von Tedus, bevor ein Schiff die Heimreise antrat. Nichts weiter Besonderes. Dallas hier. Ich werde in Kürze das Nostromo-Berichtpaket zurück zur Erde senden, bevor wir uns in die Hyperschlafkapseln begeben. Die nächstgelegene Relaisstation scheint Sevastopol zu sein. Wie dem auch sei, wenn alles gut läuft, hören Sie wieder von uns, sobald wir in Erdnähe angekommen sind. Vermissen Sie uns nicht zu sehr. Dallas, Ende. Cool, das war jetzt vom Captain Dallas von der Nostromo. Ja, wär die Ripley am Anfang schon hier reikumme, hätt se sich das schon ahöre könne. Aber do hat ma jo noch net de Ioneschneider. Okay, wo muss ich jetzt lang? Ermöglichen Sie der Torrance das Andocken. Ja, schön und gut, aber wie? Ah. Bin ich jetzt verschrocke von dem Scheiß. Do geht's net durch, ne? Oder komm ich do durch? Ah, doch, do komm ich durch. Sensor, super. Das, was ich do ursprünglich net durchgehe gekennt hab. Jetzt komm ich durch. Bis die Erlaubnis hierzu durch den Orbitalnotfallkoordinator erteilt wurde. Okay, jetzt kumme ma doch wieder beim Anfangsgebiet do weiter, wo ma ursprünglich net vorbeikomme. Zack. Okay. Fuck Seegson. Und mit denne schöne Worte, ihr liebe Leit, sehn ma uns in der nächste Episode von Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch, wo ma zur Schlepperplattform gehn. Machen's gut bis dohi, eiern Yankee.